Ja meie kolmanda laureaadi seadsid üles Tartu Ringkonnakohtu kohtunikud kui kolleegi, kes esineb alati erakordselt põhjalikult, süsteemselt ja argumenteeritult ja seab oma kutsetöös erilisele kohale laste huvid. Sõnu advokaatide kiitmiseks leiab palju, kuid harva kiidetakse mõnd advokaati silmapaistva empaatiavõime ja emotsionaalse intelligentsuse pärast. Temal on julgust mitte koormata kohut ja ka klienti asjakohatute väidete või perspektiivitute edasikaebustega. Põhjalikult läbimõeldud seisukohad rikastavad kohtuvaidlust intellektuaalselt ja juriidiliselt nii, et kohtunikud lausa ootavad temaga kohtumist. Äärmiselt lugupidav ja viisakas suhtumine kolleegidesse, kohtusse ja kõigisse menetlusosalistesse. Olgu eeskujuks teistelegi advokaatidele. Daamid ja härrad, aasta advokaat 2019, vandeadvokaat Karina Lõhmus-Ein.